Nyob zoo tsoom nam tsoom txiv, tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob nyob thoob ntuj. Ntawm no kuv yog Tsam Ntaj. Kuv muaj lus zoo sab kws hnub no tau rov qab tuaj ntsib peb tsoom nam tsoom txiv suav quas dlawg. Hnub no yog hnub lub 1 hli ntuj tim 30, xyoo 2021. Kuv muaj lub sij hawm yuav tuaj tham ib yam lossis ib zaj rau peb cov ua nam ua txiv, cov ua kwv tij nkauj muam suav dlawg noog hais txug peb Hmoob lub neej. Hnub no kuv yuav tham txug Hmoob National Security. Lu lug has tas Hmoob National Security no yog has txug Hmoob txuj kev ruaj ntseg, lub neej puaj phais kws lwm tug tsim txom quab yuam caij tsuj Hmoob. Peb ua neej nyob rua huv lub qab ntuj nuav peb tsis muaj txuj kev ruaj ntseg ces peb lub neej tsis ruaj tsis khov, peb lub neej raug quab yuam caij tsuj. Nyob rua txuj kev kawm lossis txuj kev kws yug to taub, kws luas qha yug paub los li nuav, yog koj tsis pum ces koj tsis paub, yog koj tsis paub ces koj tsis ntshai. Thaum koj paub, koj pum koj paub koj ntshai, koj txhaj le txawj tiv thaiv koj tus kheej. Qhov no yog ib lu lug kws peb suav dlawg tsoom nam tsoom txiv, tsoom kwv tij nkauj muam suav dlawg yuav tsum tau paub. Feem ntau peb ua neej nyob ces peb ua neej tau tau zoo peb yeej tsis xaav txug tej no, lossis peb yeej pum pum hab no hnov dlua lug lawm has txug tej lu lug, tab sis peb yeej xaav tsis txug lu lug kws has tas peb puas tau pum dlua, peb puas tau paub, peb puas tau txawj ntshai, txawj tiv thaiv. Peb ua neej nyob mas zoo nkaus li kws peb tsis pum hab tsis tau paub tej nuav ces peb kaj kaaj sab. Txawm yuav muaj teeb meem lug raug peb los peb has tas tej ntawd ces zoo nkaus li kws tej fuab tej cua tej nyob nyob lug tej kob naag tshauv, nyob nyob lug tej kob naag xub naag cua, zoo li ntawd xwb, peb xaav li ntawd. Tab sis leej tuab neeg ua neej nyob mas leej tuab neeg muaj ib tug tuab neeg lug saib lug tsim txom. Yog vim le caag txhaj muaj li ntawd? Rua qhov leej tuab neeg nyob mas puab take space, Amelikas has tas take space, lug Moob has tas nwg nyob ib qhov chaw, nwg tswj qhov chaw ntawd lawm, nwg nyob qhov chaw ntawd lawm, ces ua rua peb thaj aav lossis peb lub zoov hov ntawd muaj ib tug tuab neeg nyob lawm ces peb nyob tsis tau. Qhov nuav yog ib lu lug kws luas has. Yog le hov ntawd luas twb tsis xaav kom muaj yug nyob rua qhov chaw ntawd. Yog tas muaj yug nyob rua qhov chaw ntawd lawm ces yuav taab kaum luas. Yog le hov ntawd yim fuab tsis muaj yug ces lub teb chaws yim fuab dlaav rua luas. Qhov nuav yog ib qhov kws yug xaav has tas tsis muaj qaab hau rua leej twg le, tab sis luas tug tuab neeg kws luas xaav tau chaw dlaav muaj qaab hau heev rua luas. Piv txwv has tas nyob huv yug lub teb lub chaw, tsis has lub teb chaws Amelikas, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, Phab Mab, Thaib teb los xij peem, yog has tas tsis muaj peb cov Moob ntsug luas nyob huv luas lub teb lub chaw, ces luas tsaav tuab neeg xwb ces luas yeej kaaj sab dlua. Tab sis yog yug ntsug luas nyob lawm, ces qhov hov ntawd yuav ua rua luas taab kaum ib ntsug num rua yug hab. Yog le hov ntawd, txuj kev kws Moob peb has tas, Amelikas lu lug kws has tas Moob National Security, yog ib lu lug kws tseem ceeb heev. Txawm yog luas los luas yeej muaj tuab yaam. Luas los luas yeej has tas Lao National Security, los Vietnam National Security, lossis America National Security, luas yeej muaj taag nrho. Tsuas yog peb Moob peb tsis has, peb tsis xaav, peb tsis pum, peb tsis paub, peb tsis txhais, es peb txhaj le nyob zoo nkaus le peb tsis paub xwb. Yog le hnub no kuv yuav muab lub ntsab lug nuav coj lug thaam has tas Moob National Security no tseem ceeb le caag rua peb Moob. Nwg tseem ceeb kawg le. Peb tsis saib xwb, yog peb saib mas nwg tseem ceeb heev. Peb yuav saib saib tseem ceeb le caag. Tseem ceeb rua tug kws yog Moob, tseem ceeb rua tsev tuab neeg Moob, hab tseem ceeb rua haiv Moob lossis tsaav tuab neeg Moob. Qhov ntawm nuav yog ib qho kws kuv xaav muab coj lug thaam rua peb noog hnub no. Yog le caag txhaj le tseem ceeb rua tug Moob? Tsis has peb cov ua nam ua txiv, ua puj ua yawm, peb puav leej ua lub neej xaav muaj tub muaj ki, xaav kom peb muaj xeeb leej xeeb ntxwv. Xav kom peb nyob ntsug lub teb lub chaw lub nplaj teb no ntev ntev moog lawm yav tom ntej kom muaj Moob hab. Yog li ntawd, peb txhaj li tu tub tu kiv. Peb tu tub tu kiv, tus ntxhais luag muaj vauv, tus tub luag muaj nyab, muaj xeeb leej xeeb ntxwv. Peb yuav ua neej ua kwv ua tij, ua neej ua tsav moog lawm yav tom ntej. Tab sis peb tshwm sim los ua tuab neeg nyob ntsug lub teb lub chaw nyob, ntsug tug yeeb ncuab nyob, ntsug tug tuab neeg kws tsis nyam peb nyob. Muaj ntau ntau zag luag nrhav lub sij hawm yuav txuv yuav txov yug, kom yug tsis txhob muaj ntsug luag nyob. Qhov hov ntawd yog luag ua rua yug, ces luag saib yug zoo nkaus li yog ib qho threat rua luag qhov security. Lug lug Amelikas tas threat no ces lug Moob yog has tas yuav cuam tshuam rua luag txuj kev tsuaj ntseg, yug yuav ua rua luag muaj kev nyuaj sab. Peb Moob los tau yam, peb tsis xaav tsis paub. Peb ua neej ntsug luag nyob, peb xaav ua lub neej zoo, tab sis muaj ntau zag luag threat rua yug qhov security. Peb sim lug saib qhov threat ntawd yog dlaab tsi. Tej zag tsis yog luag tab sis yeej tseem yog yug, tseem yog peb tug Moob. Es qhov nuav yog ib qho teeb meem kws kuv yuav muab has rua peb suav dlawg noog. Peb tug Moob, tsis has peb tug tub tug ntxhais, peb yug lug nyob rua peb tsev tuab neeg. Naj nub nwg nuav mej saib nyob rua huv dlaim dluab lawm nuav na, peb muaj ib cov ntxhais Moob raug cov Moob ntxag moog muag rua Suav, dlaag has tas Suav yuav ua quas puj, ces coj moog muag rua Suav. Kuv muab tso ob peb lus rua mej noog, saib qhov nuav has le caag nyob rua huv nuav tsaav, peb mam le moog ntxiv lawm yav tom ntej. Ces kuj yog hais tias plaub tug ntxhais los yog hais tias plaub tug hluas nkauj no raug cov tub ceev xwm no lawv txhom tau thiab, xws li hais tias cov hluas nkauj ntawm no raug neeg phem nyob rau sab teb chaws Los Tsuas txhom tuaj mus muag nyob rau sab Suav teb pem no. Yog li ntawd los mus rau hnub tim 20 lub 10 hlis 2019 no cov tub ceev xwm nyob rau sab Suav teb pem no lawv thiaj li tau los mus tshawb fawb thiab tshawb nrhiav ntes tau plaub tug ntxhais ntawm no coj los mus noog hais tias yog vim li cas tiag tiag nej ho tuaj mus yuav txiv nyob rau sab Suav teb pem no thiab. Yog li ntawd cov ntxhais ntawm no los nyuam qhuav tuaj tsis ntev no xwb ces lawv kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau cov tub ceev xwm no. Qhov nuav puas yog kev ruaj ntseg rua peb tug Moob? Cov ntxhais ntawm nuav puab luj tav nam, puab yeej xaav moog ua nyab lawm, tab sis muaj ib co tuab neeg sab phem ntxag puab moog muag rua Suav. Thaum kws ntxag puab moog muag rua Suav coj moog has tas coj moog ua dlej ua num puab lossis coj moog yuav quas yawg, puab rua qhov Suav tuaj tsis tau, Suav nyob peg teb chaws Suav, mej moog yuav quas yawg, Suav yuav yuav mej moog ua quas puj. Mej yuav moog nyob Suav teb, Suav muaj txag nplua nuj mas mej yuav tsis txom nyem. Tag tag coj moog muag, tub tsis tau paub le has tas leej twg yog tug quas yawg. Tej yaam zoo le nuav, yog has tas moog es zoo es muaj quas yawg yuav tag tag ne, lub neej kuj zoo. Tab sis yog tsis muaj quas yawg yuav ne, yuav ua le caag? Yuav coj moog ua nam ndlav, yuav coj moog tua yuav tsib yuav tsaum, yuav coj moog yuav sab yuav ntsws, yuav plawv. Kwv tij neej tsaa Moob, peb tsis paub le os. Peb saib tej no mas tsis tseem ceeb ib qho le. Peb yuav xav has tas nwg nrog nwg, nwg nyam nwg, nwg ua nwg. Tab sis peb Moob yeej tsis xaav txug peb Moob lub neej txuj kev ruaj ntseg. Peb tsis xaav txug peb Moob lub neej txuj kev noj nyob has tas peb tseem ceeb hab peb yog ib tug Moob. Es peb xaav le caag lawm? Puas yog peb txom nyem dlhau lawm, peb tsis muaj nyaj siv? Puas yog peb txom nyem dlhau lawm, peb muab peb tej ntxhais coj moog muag? Puas yog peb txom nyem dlhau peb txaj ntxag luag tej ntxhais coj moog muag yuav nyaj? Tug yeeb ncuab sab nrau ua rua peb Moob xwb peb tub quaj lug kua muag ntshaav na. Es caag peb tug Moob tseem rov qaab tsim txom peb? Qhov hov nuav yog threat peb qhov security. Koj yog tug kws tshuam peb qhov security, tshuam peb txuj kev ruaj ntseg, peb txuj kev lub neej ruaj ntseg. Txawm yog zoo phem los cov ntxhais no puab kuj nyob puab vaaj puab tsev nyob tuab ywj quas ywv, tug tub tug lub sab zoo hlub puab tuaj yuav puab moog ua puj ua sev, ua lub neej txom txom nyem los yog nyob ib lub teb ib lub chaw, muaj tug quas puj muaj tug quas yawg ua ib cuab ib yig, kuj zoo dlua los pob. Es koj tseem yuav muab nyag moog muag rua Suav, Es yog has tas Suav hlub neb kuj tau ib lub neej zoo los mas, tab sis yog puab tsis hlub puab muab ntaus muab tsim muab tua pov tseg ne, zoo koj sab los kwv tij? Zoo mej sab los? Qhov nuav yog threat peb Moob qhov security. Ib tug tuab neeg twg nwg muaj ib txuj cai ua neej nyob, nwg yeej ntshaw lub neej zoo, es nwg tsis paub nwg tsis tau pum dlua, ua li kuv has, nwg tsis tau pum, nwg txhaj tsis paub, nwg tsis paub nwg txhaj tsis ntshai. Lub sij hawm kws nwg moog raug kag le nuav lawm nwg txhaj paub has tas, o, yuam kev lawm, puab dlaag peb. Qhov nuav lawm, qhov kws kuv has rua peb has tas Hmong national security raug threat. Luag luag tas raug threat no tes yog raug tsim lawm, raug tsim lawm, txuj kev tsim txom ntawd lug raug kag lawm, tes nwg txhaj le paub has tas nwg yuam kev hab luag ntxag nwg coj moog tsim txom. Qhov nuav ntxiv moog, kuv yuav has ib qho ntxiv has tas, dlaab tsi ntxiv hab kws raug threat peb cov tub, tsis has nyob Nyab Laaj teb, nyob Nplog teb, nyob teb chaws Amelikas, nyob Thaib teb. Qhov kws peb raug threat, peb qhov security kws yog ib tug Moob es raug tsim, nws yog dlaab tsi? Vim peb txuj kev txom nyem, peb tsis ceev faj, peb xaav tau nyaj tau txaj, peb xaav muaj lub neej zoo, ces peb moog khwv, khwv tsis txaus, khwv npaum le caag los tsis txaus. Ces luag ntxag peb has tas koj moog thauj ib xub yeeb tshuaj rua peb, ces peb muab npaum nuav lab rua koj. Yog le hov ntawd, cas pes yog ib zag xwb es tau npaum nuav lab lawm kuj moog ua ib zag. Thaum peb moog ua lawm, raug dlaab tsi? Raug nom tswv nteg. Thaum nom tswv nteg tau koj lawm, yog luag tsis coj lug rua nom rua tswv luag muab koj tua pov tseg ces taag. Luag coj lug rua nom rua tswv, luag yuav muab koj teem txim rua hu nkuaj. Thaum luag muab koj teem txim rua hu nkuaj lawm, luag yuav sau pab vaj has tas tug yawg npaj le nuav muag yeeb muag tshuaj. Koj qhov pab vaj yuav muaj ib qhov kev phem nyob rua huv koj lub neej taag ib sim neej, has tas koj yog tuab neeg muag yeeb muag tshuaj. Koj tsis tseem raug kaw nyob rua tsev loj cuj, tsis pum quas puj miv nyuas. Peb qhov security raug threat, peb qhov kev ruaj ntseg huv peb lub neej Moob raug tsim. Mej yuav xaav tas tsis yog raug tsim, yug ntshai yug teeb meem. Yog le caag kuv txhaj tas raug tsim? Yog num yog tswv muaj company rua tuab neeg ua dlej ua num, muaj laj muaj teb ua, muaj lub neej zoo, puab tseem moog ua yeeb ua tshuaj, txhaj le yog. Num tswv tsis ntshav laj ntshav kam, tsis muaj company nyob huv zej huv zog rua laj mej pej xeem ua dlej ua num, laj mej pej xeem txom txom nyem, luag txhaj le moog ua tej yaam zoo le ntawd. Thaum luag ua luag raug nteg luag raug kaw luag tseem raug coj lug zwm ua tuab neeg phem muag yeeb muag tshuaj. Kwv tij neej tsaa, ntau ntau zag peb muaj teeb meem, peb xaav has tas yog peb lob peb, tab sis yog peb ua tuab quas zoo xaav, nws tsis yog peb lob peb hab, vim peb txuj kev txom nyem tag, tab sis vim num vim tswv hab. Yog vim le caag kuv txhaj has le ntawd? Nyob le teb chaws Amelikas, teb chaws Amelikas nyob rua xyoo 2000, hov ntawd puab kuj qheb rua peb cov Moob muaj cai ntsug luas cog cov maaj cog xa. Thaum luag qheb kev rua koj cog xa lawm, luag kuj qheb rua koj cog tag, tab sis yog koj cog tau ntau, koj cog tshaaj le tug kam nub kws luag kuam koj cog lawm, ces luag tuaj muab ntus pov tseg. Thaum kws koj cog hum hum xwb es koj cog tau lawm, luag yuav muab nqe tsawg tsawg, ces koj xaav tau ntau ces koj coj moog muag koj. Thaum koj coj moog muag koj, ces koj maag nteg maag kaw, maag nplua nyaj. Tsis taag le ntawd maag zwm npe rua huv num huv tswv has tas koj yog ib tug tuab neeg ua luam yeeb luam tshuaj. Koj tej miv nyuas raug lub npe phem, koj raug lub npe phem moog ntau caum xyoo. Tej nuav ua rua peb Moob qhov security raug threat, raug tsim raug zwm ca has tas peb yog ib co tuab neeg zoo le ntawd. Kwv tij Moob, Tej yam zoo li nuav yog ib yam kws kuv txhawj kuv ntshai. Peb ntau tug yuav xaav has tas txuj kev khwv noj khwv haus xwb, leej twg sab tawv leej twg tau, leej twg nquag leej twg tau, yeej yog los mas. Tab sis nquag rua yam kws yog hab nquag rua yam kws tsi txhum. Amelikas, Nplog, Thaib, Nyab Laj, Suav, tug kws luas ua luas yeej ua, tab sis luas cov tuab neeg coob, luas puag ib tug. Peb cov Moob tsawg tsawg, peb puag ib ob tug, tes tub puag taag. Qhov nuav yog ib qhov teeb meem. Yog le hov ntawd, peb ua tuab zoo xaav has tas yog peb raug teeb meem le nuav, peb lub neej hov ntawm tej tug tuab neeg ca le yuav pluj moog. Peb yuav ua le caag lug sib paab txhawb hab txheem kuas tej teeb meem qhov security nuav txhob raug threat. Qhov thib ob ntxiv moog yog tsev tuab neeg. Tsev tuab neeg yog ib yam kws tseem ceeb kawg le rua peb tsev Moob. Tsev tuab neeg yog muaj leej nam, muaj leej txiv, hab muaj cov miv nyuas. Nyob rua taam 21 ntawm nuav, peb cov Moob threat peb qhov security luj heev. Qhov luj yog qhov kws cov nam ca le ntshaw kev ua hluas nkauj, cov txiv ca le ntshaw kev ua hluas nraug, tseg tej me nyuam nyob quaj quas ntsuag rua lub neej txom nyem. Es lub neej Moob hov ntawm ib khub nam txiv muaj ib cov me nyuam, qhov security raug threat. Txuj kev ruaj ntseg huv tsev tuab neeg hov ntawm cov me nyuam raug tsim txom. Puab moog kawm ntaub kawm ntawv lug, puab saib quas ntsoov qhov rooj, saib nam puas lug moog hauj lwm nam puas lug, saib txiv moog hauj lwm txiv puas lug. Tab sis nam moog nam tsi lug lawm, txiv moog txiv tsi lug lawm. Vim txuj kev nkauj kev nraug ua rua leej nam leej txiv tso tsev tuab neeg tseg, puab tsim txom puab tsev tuab neeg. Qhov nuav tub tsi tau yog tug yeeb ncuab sab nrau tsim peb, yog peb cov ua nam ua txiv tsim peb cov me nyuam. Koj xaav has tas koj zoo nkauj heev ces koj tso koj tug quas yawg tseg koj yuav muaj dlua ib tug. Koj xaav has tas koj tseem hluas tseem zoo nraug heev, koj tso koj cov nam tub tseg, koj yuav tau ib tug hluas nkauj mog mog. Ua le yog, tej nuav na yog peb Moob na, peb tsim txom peb cov me nyuam tag kwv tij neej tsaa. Ua caag peb tsi ua tuab zoo xaav? Peb xaav has tas tej me nyuam kuv tub tsi xaav muaj nwg, muaj nwg lug nwg txom nyem, nwg txom nyem, nwg nug kuv lwj sab dlhau lawm kuv yuav moog kuv. Has zoo zoo saib kwv tij, has zoo zoo saib. Puas yog meb ob nam txiv txaus sab muaj tub muaj ki meb mam muaj los yog meb tsi txaus sab muaj es ca le muaj na? Has zoo zoo mas. Nub nuav tej me nyuam luj luas yuav noj yuav haus, luas yuav noj yuav hnav, es muab luas tso tseg, kawm ntawv los kawm tsi tsheej, ib pluag noj los tsi tau, ib ce zoo hnav los tsi muaj. Es yug yuav moog ua nkauj faav, yuav moog ua nraug faav, es yug tsim txom yug cov me nyuam. Peb qhov security huv tsev tuab neeg raug threat, twb tsi yog lug ntawm tug yeeb ncuab sab nrau, yog lug hov ntawm peb tug Moob, peb yog nam yog txiv kag. Hlau qhov ntawd yog moog rua txuj kev sib nrauj hov ntawm peb tej nam txiv. Caag es tam neej nuav peb yuav sib nrauj yooj yim ua luaj le kwv tij? Nam tsi xaav yuav txiv ces nam khaws khaub ncaws ces nam moog caum hluas nraug, moog lawm le tag, moog moog hluas nraug muab tsim tsim txom ces rov qaab lug thov tug quas yawg yuav. Txiv zoo zoo nraug ces txiv khaws khaub ncaws moog hauj lwm ces ntsug hauj lwm lawm le tag, moog caum caum nkauj ntsab, moog caum caum hluas nkauj ces hluas nkauj tsi yuav, laug lawm tsw ntxhab lawm, ces mam rov qaab lug thov quas puj yuav. Kwv tij, caag peb Moob lub neej es peb yuav tsi paub, yuav tsi pum, yuav tsi kawm, es peb yuav ua lub neej tsov qaab tsov quav zoo le nuav na? Mej ntau tug yuav has tas koj has dab tsi thaub, peb leeb na, yog los mas mej leeb los mas, tab sis mej cov me nyuam yog Moob na, puab nyob tsi muaj nam muaj txiv na, puab tsi muaj kwv muaj tij na, nam coj moog yuav ib tug rua xeem tod, puab moog tham xeem tod tsi tau, puab yuav rov qaab lug tham puab xeem los tsi tau, nam nrauj tus tod coj mus yuav lwm xeem, puab mus ob peb xeem puab sib tham tsis tau, yog kwv yog tij tag es cov me nyuam no zoo li cas? Mej xob lam tas yog mej lwab na. Mej sim ua tau zoo xav seb qhov kws mej ua li ntawd yog mej ua dlaab tsi? Yog mej tsim txom mej tsev tuab neeg, mej threat qhov security kws mej tsev tuab neeg muaj. Qhov ntawm nuav yog qhov tseeb. Yog li qhov ntawd kuv xav kuas peb ua tau zoo xav. Yog peb txawj xav, yog peb paub hab peb txawj ntshai lawm peb yuav tsum paub tiv thaiv. Peb tsis paub tiv thaiv ces yuav zoo li no. Lug txug rua huv peb tsaav tuab neeg kws yog Moob nyob rua Los Tsuas teb, Nyab Laaj teb, Thaib teb, Suav teb, Phab Mab, Australia, Canada, Faab Kis, Amelikas, Yelamas, puav leej muaj Moob. Thaum muaj teeb meem luj le nuav es luas ib lub teb chaws has rua ib lub teb chaws has tas cov tuab neeg tsawg nyob huv mej lub teb chaws kws yog tsaav tuab neeg nuav puas muaj teeb meem? Luas has tas muaj. Muaj teeb meem dlaab tsi? Kev nkauj kev nraug, tej nam txiv sib sib hu, miv nyuas nroj ntsuag, sib nrauj sib caav sib tseg sib cais, coob tag tag, muag yeeb muag tshuaj ua luam phem, coob tag tag. Thaum nuav luas yuav has li cas? Peb lub teb chaws los muaj tuab yam. Thaum nuav yuav zoo rua luas ua dlaab tsi? Yuav zoo rua luas txuv peb tsaav tuab neeg heev. Qhov kws luas txuv yug tsaav tuab neeg yog luas txuv le nuav, tes peb qhov security kws yog haiv Moob, Moob national security raug threat yog qhov nuav. Moob national security raug threat yog qhov nuav. Luas yuav eliminate, luas yuav muab peb lwv tawm huv luas qhov npas xis has tas yog ib tsaav tuab neeg zoo, kawm txawj kawm ntse, ua laag ua luam, noj zoo naav zoo, paub cai siv cai. Luas yuav muab peb lwv tawm qhov nuav. Peb yuav become los peb yuav kais pes ib tsaav tuab neeg kws tsis muaj nqes rua luas lub teb chaws. Peb yuav raug luas saib tsis taug peb. Luas yuav tsis ntshai peb. Luas yuav has tas tsaav tuab neeg nuav tsis muaj qab ntxhab dlaab tsi. Txawm yog nyob lub teb chaws Los Tsuas, nyob lub teb chaws Nyab Laj, nyob teb chaws Amelikas, nyob teb chaws Faab Kis, Canada los xij peem, nyob lub teb chaws Suav los xij peem, tsaav tuab neeg nuav yog ib tsaav tuab neeg zoo le tsaj. Kev ua nom ua tswv peb tsis khe txug, peb tsis xaav pub rua puab ua. Kev laag kev luam peb tsis pub, puab khwv tau le caag puab noj le ntawd. Tsis muaj tuab neeg has tau. Puab tsis muaj tuab neeg txawj tuab neeg ntse, puab tsis muaj tub txawj tub ntse, puab tsis muaj tuab neeg coj cai. Puab yog tuab neeg quav yeeb quav tshuaj, tuab neeg nam hlub nam yau, tuab neeg sib nrauj puag cuab puag yim. Peb qhov national security raug threat. Thaum luas pum zoo li no los ces luas muaj cai txuv peb tawm. Luas tsis siv peb, luas tsis hnav peb, luas tsis khe peb. Peb ua lub neej nyob rua huv luas lub teb chaws ua cov tuab neeg nyob tsis muaj nqes. Kwv tij Moob, kuv xaav kuas peb tseg txuj kev nkauj kev nraug. Kuv xaav kuas peb tseg txuj kev nam hlub nam yau. Kuv xaav kuas peb tseg txuj kev muag tub muag ntxhais. Kuv xaav kuas peb tseg txuj kev quav yeeb quav tshuaj, ua luam yeeb ua luam tshuaj. Kuv lub neej laug le nuav kuv yeej txom txom nyem. Muaj tuab neeg has rua kuv tas ua luam koj muab 100 tau 10 phaav, kuv yeej tsis ua. Koj tso ib npib koj yuav tau 10 npib, kuv yeej tsis tso. Koj nrug peb moog qhov num nuav ib zag xwb tau npaum nuav, kuv yeej tsis moog. Kuv neej nyob kuv ntseeg kuv ob txhais teg. Kuv ob txhais teg khwv tau le caag kuv noj le ntawd. Kuv lub cuab lub yig kuv tuav kuv ruaj kuv khov. Kuv tsis xaav kuas kuv tej me nyuam tu sab nyuaj sab vim has tas puab muaj yug ua nam ua txiv, puab yuav vaam khom yug txug nub kws puab ua taug nam taug txiv. Kwv tij Moob, kuv xaav kuas mej saib rua qhov peb Moob qhov security nuav kuas zoo. Mej tsis xob laam tau ua lub neej le kws mej xaav. Nyaj txag mej yuav nyam muaj 1 lab los xij peem, mej siv 10 xyoo yeej taag. Tab sis yog mej muaj tsawg tsawg ib nub muaj 10 phaav lossis ib nub muaj ib ob phaav xwb los xij peem, ib xyoos muaj txug le kaum tawm phaav xwb los xij peem, ib ke khwv ib ke siv, mej siv tag mej tam neej, mej tuag lawm los mej tej nyaj tseem tshuav. Tab sis yog mej tsis txawj txuag, mej tsis txawj siv tej nyaj txag, mej txawm muaj ib ob lab nyaj los xij peem, mej siv txug caij mej tuag twb tsis tau nyaj lug pam. Qhov ho nuav yog qhov tseeb. Naj nub nwg nuav peb cov, tsis has cov txiv cov nam, peb ua neej nyob peb txeem muaj nyaj. Mej noog qhov no na, txuj kev sib ntsauj kws peb muaj muaj txag nplua nuj na, qhov no has le caag? Mej noog peb lus na. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, nej sawv daws ua siab ntev nrog kuv mloog mas seb kuv ho yuav coj tau nej nrog rau zaj dab neeg ntawm no thaum pib txog ntua rau thaum xaus zoo li cas. Nyob rau hauv kuv lub neej kuv kuj tau los plam cuab plam yig, kuj los ua ib lub neej tsis zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Qhov ntawm no yog tug muam me los nam Ntsuab Teev. Zaj neej neeg ntawm no yog ib tug quas puj sau tuaj has txug lub neej tu sab kws tug quas yawg ntsauj nwg hab moog caum hluas nkauj lawm. Es thaum kws nwg ntsauj taag ces tsheb thav nram pawv tsis tau lawm. Yog le caag lub neej muaj lawm, tab sis mas moog ntsauj quas puj taag moog caum nkauj fa ces tsheb thav nram pawv. Kwv tij, tej yam zoo le nuav qha rua peb has tas peb Moob ua neej rov qaab peb yeej tsis pum tag tag le, yeej tsis paub tag tag le, yeej tsis txawj ntshai tsis tiv thaiv le. Peb tab meeg ua peb lub neej ywj sab. Mej saib qhov nuav hab na, tam sim no peb lub neej kws peb txom nyem nyuaj sab peb tej miv nyuas quaj nruag yog qhov nuav na. Nyob zoo. Tus npawb no puas yog kuv tus hlub nyob teb chaws Los Tsuas lub npe hu ua Seev tus ne? Yog kawg mas. Tus hlub, hais rau koj paub hais tias yav tag los lawm na, kuv nrog koj tham tham tag hauv lub xov tooj xwb, nrog koj sib sib pom pom lub xov tooj xwb. Ces tham tham los tau npaum no xyoo lawm, kuv nco nco koj tag zog thiab xav xav pom koj, kuv qhia rau koj hais tias kuv yuav los xyaum koj, tab sis lub sij hawm no kuv twb los txog rau Vias Cas lawm. Es nim no kaj ntug tag kis paj mas li ntawm 6 7 moos ntawd, koj coj niam neb tuaj tos kuv nram tshav nyob hoom os. Qhov no tag kwv tij, peb ua neej na, peb tas neej no na, peb tej peb laug li ntawd lawm lauj, lub suab no mas laug lawm na, kab tas 60 tawm xyoo lawm na. Peb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv, peb muaj xeeb leej xeeb ntxwv lawm, tab sis peb muab peb lub neej tso coj mus ua hluas nkauj hluas nraug, es peb tseg peb lub neej nyob. Yog has tas tus nuav nwg muaj tub muaj nyab taag lawm, muaj ntxhais muaj vauv taag lawm, kuj yog nwg ib yaam. Tab sis yog nwg tseem muaj tub muaj ki, tsis tau muaj tub muaj nyab, tsis tau muaj ntxhais muaj vauv, nwg cov me nyuam na quaj ntsuag na. Naj nub nwg nuav mej noog peb cov Moob nyob teb chaws Amelikas los nyob Nplog teb los xij peem, nyob Nyab Laj teb los xij peem, nyob lwm lub teb chaws kuv has tsis tau txug los xij peem, tseg tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag. Nam ua nam ib zaaj, txiv ua txiv ib zaaj, nam tuaj nam ib lub foos, txiv tuaj txiv ib lub foos. Peb tej me nyuam txom nyem quaj ntsuag. Peb qhov security raug threat lawm. Peb txuj kev tsuaj ntseg huv lub cuab lub yig, huv peb tug Moob kws yog tug tub tug ntxhais, lug rua peb tug kws yog nam yog txiv, lug rua peb haiv Moob raug threat, raug tsim txom. Yuav taav twg peb haiv Moob mam li xeev xwm. Tshuav tsis ntev yog has tas peb tsis coj zoo ua neej zoo, peb yuav raug luag lub teb chaws muab peb lwv tawm huv luag qhov npas xis. Luag thwm tau has tas tsaav tuab neeg nuav yeej tsis yog tsaav tuab neeg xyum zoo, tsaav tuab neeg nuav yog ib tsaav tuab neeg ua phem ua qav nyob hauv lub teb chaws, tsis ntxiv dlaab tsi rua luag. Yog zoo tua los yuav tua, zoo muab pov tseg los yuav muab pov tseg, zoo lom los yuav lom. Naj nub nwg nuav mej tub pum kab mob COVID-19, tej tsaav tuab neeg mas tuag heev tag tag le, tej tsaav tuab neeg tsis tuag le. Mej sim ua tuab zoo xaav ne kwv tij na. Kuv muaj lus xaus li no xwb. Kuv cia sab nroo has tas peb Moob yuav xaav, yuav pum has tas qhov security raug threat. Qhov security yog txuj kev tsuaj ntseg kws peb xaav ua neej nyob es tsis muaj leej twg tawm tsam tau peb. Tab sis peb qhov security nuav raug tsim txom, qheb kev dlaav rua lwm tug tsim peb lawm. Peb tsim peb ua ntej ces luas yuav tsim peb. Thaum luas tsim peb lawm ces luas yuav muab peb tshuj tawm huv ib lub npe zoo nyob rua huv luas lub teb lub chaw. Peb yuav tsis muaj feem tsis muaj tug nrug luas ua neej rua txuj kev zoo. Qhov ho no yog ib yaam kws tseem ceeb kawg li kwv tij. Khaws moog xaav hab. Yog yaam twg kuv has tau sab mej lawm, has tau sab leej twg lawm los thov zaam txim. Hab kuv thov ua tsaug rua cov YouTube channel kws kuv tau muab coj lug tso nuav, kws mej muab coj lug qha rua huv nuav, es kuv muab coj lug reference qha rua peb cov Moob has tas peb qhov security raug threat yog threat li caag. Peb qhov kev tsuaj ntseg raug tsim txom, qheb kev zoo nkaus li tug ntsuag xyoob kws tau raug kaab xyoob noj lawm. Puab nteg qai rua huv tug xyoob ntawd lawm, ntev moog tug xyoob ntawd yuav co pob yuav lwj, yuav tsis sab yuav tsis zoo. Kuv muab coj lug has li no rua peb suav dlawg, es thov kuas peb suav dlawg noj qab nyob zoo, muaj muaj mob peb ua dlaab tsi lawm xyuam xwm, peb mam sib ntsib dlua lwm zag.